aturan-aturan atau risalah yang disampaikan oleh Rasulullah dengan pengakuan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Ha, lôn ék saksi keubiet-keubiet hana Tuhan melainkan Allah, dan lôn ék saksi keubiet-keubiet hanya saja Muhammad adalah Rasul Allah. Jadi, tanpa adanya keraguan sedikit pun lam hati geutanyoe tentang apa risalah yang disampaikan oleh Rasul Allah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik itu yang menyangkut dengan akidah, baik itu yang menyangkut dengan ibadah, baik itu yang menyangkut dengan muamalah, dan lain-lain, dan lain-lain sebagainya. Dan bandum geutanyoe terdorong dalam melakukan ketaatan adalah dengan nilai keimanan yang tamiliki lé geutanyoe masing-masing. Maka di sisi yang lain, iman itu adalah diibaratkan seperti strom. Pakon udeb lampu, pakon udeb kipaih angén, pakon udeb kulkas, pakon udeb televisi, itu adalah disebabkan karena adanya strom. Meunan cit iman. Pakon tatem seumbahyang, tatem puasa, zakat, haji, sedekah, dan lain-lain sebagainya, itu adalah disebabkan oleh dorongan iman. Walau itu berat. Salat itu berat. Puasa itu berat. Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu berat. Tetapi karena dasar dorongan iman, maka tanpa adanya keberatan sedikit pun. Di mana kita kerjakan semua kebaikan-kebaikan itu adalah imanan wahtisaban, dengan penuh keimanan dan keikhlasan. Maka dalam hal nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar." Artinya, dan menyukakan olehmu, wahai Muhammad. Tapeugalak-galak oleh gata, hai Muhammad. "Wa basyiril ladzina amanu." Tapeugalak-galak oleh gata, hai Muhammad. Sampaikan berita gembira olehmu, wahai Muhammad, akan mereka yang beriman, terhadap ureuëng-ureuëng yang beriman dan berbuat amal yang salih, bahwasanya bagi mereka itu beberapa syurga yang berlari atau yang mengalir di bawah mahligai beberapa sungai. Nyoe geupeurintahkan bak Rasulullah, "Wa basyiril ladzina amanu." Allah neukheun bak Rasul geutanyoe Muhammad, "Wa basyiril ladzina amanu." Dan berilah, sampaikanlah berita gembira terhadap ureuëng-ureuëng yang beriman dan beramal saleh, di mana mereka itu nanti akan menjadi penghuni syurga. Di dalam syurga itu akan mengalir sungai-sungai di bawah mahligai. Di mana lam syurga nyan na rumoh-rumoh, na bangunan-bangunan yang akan dihuni oleh orang-orang yang beriman dan beramal saleh, yang di bawahnya itu mengalir sungai-sungai. Ilée ié krueng, na krueng dalam syurga. Artinya, kehidupan syurga itu sangat indah. Kehidupan di dalam syurga itu sangat aman, sangat bahagia, sangat nikmat. Di mana kenikmatan di dalam syurga itu bukan seperti nikmat yang kita bayangkan, tetapi jauh lebih nikmat dari apa yang kita bayangkan. Leubeh hayeue peue nyang leumah lam pikeran geutanyoe lam syeuruga lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, kon lagée nyan. Tetapi leubeh nibak nyan. Kepada siapa? Kepada orang-orang yang beriman dan kepada orang-orang yang beramal saleh. Maka untuk mengajak manusia, salah satu metode mengajak manusia kepada kebaikan itu, وبشر الذين آمنوا dulu, وبشر الذين آمنوا. Berikan berita gembira. Peugah nyang mangat-mangat ilèe. Ya, peugah masalah syurga ilèe. Geutanyoe ureuëng beriman tatem beramal soleh singoh uroe dudoe geubi syurga. Di mana syurga nyan cukup hayeue, di mana syurga nyan cukup indah, cukup nikmat. Jauh dari apa yang kita, nikmatnya jauh daripada apa yang kita bayangkan. Dalam syurga nyan na bak kayèe nyang boh hana putôh-putôh seperti digambarkan di dalam surah Al-Waqiah, لا مقطوعة ولا ممنوعة. Dalam syurga nyan na bak kayèe nyang boh hana putôh-putôh, لا مقطوعة ولا ممنوعة. Tidak putus-putus dan tidak ada yang melarang bagi siapa yang ingin memetiknya, bagi siapa yang ingin menikmatinya. وفرش مرفوعة. Dan tempat-tempat tidur, ranjang-ranjang yang marfu'ah, ya, yang tinggi. Tempat-tempat istirahat yang indah. وأزواج مطهرة. Di dalam syurga itu ada istri-istri, ya, wanita-wanita yang mutahharah, yang mereka itu suci, yang tidak pernah mens dan tidak pernah mencret. Ya. Selalu dalam keadaan suci, siap pakai kapan saja, siang malam. Tidak ada yang melarang. Sungguh indah dan nikmatnya syurga. Nyoe nyang geupeugah lé Allah Taala bak Rasulullah. Nah, begini, begini sampaikan. Ajak orang-orang beriman itu untuk beramal, sampaikan, "وبشر الذين آمنوا." Nah, peugah haba-haba mangat. Ai tanyoe meunyoe tapeugah haba mangat, ka mangat até teuh. Ya, na haba mangat yang memang itu isinya adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Na haba mangat yang memang itu adalah prospek yang sangat menjanjikan dalam kehidupan jangka pendek dan dalam kehidupan jangka panjang, yang menjamin akan kebahagiaan dunia dan akhirat. Itulah sesuatu apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Nyoe ban tapakat ureuëng kepada kebaikan, ban tapakat ureuëng tapeugah laju masalah azeub neuraka lé. Kai plueng ureuëng. Ya, lam neuraka singoh geutanyoe meunoe, geutanyoe geusiksa. Ya, ban haba-haba ye saja-saja. Sabab geutanyoe meunoe tanyoe, meunyoe tapeugah masalah neuraka, nyan hana roh tanyoe. Nah, itu sifatnya manusia. Sesuatu yang menakutkan, sesuatu yang tidak menguntungkan, ya, ada jih nyan, bèk roh tanyoe, dah hana tanyoe dah. Tetapi ban tapeugah haba mangat, ban tapeugah tentang syurga, ya, nyan sang-sang na geutanyoe inan. Ya, itulah manusia. Ya. Maka manusia itu, di sisi yang lain, mudah ditipu oleh manusia yang lain. Ya, manusia itu mudah sekali ditipu oleh manusia yang lain. Homo nilopus istilahnya. Manusia itu adalah serigala terhadap manusia yang lain. Ya, tentu nyan adalah sesuatu yang menyangkut dengan kehidupan duniawi, kepentingan-kepentingan duniawi. Tetapi Rasulullah mengajak geutanyoe kepada kebaikan ini tanpa adanya kepentingan sesuatu apapun. Menyelamatkan umat minadz dzulumati ilan nur, dari kehidupan yang gelap gulita kepada kehidupan nur, kehidupan yang bercahaya, kehidupan yang menjanjikan dunia dan akhirat. Ya, oke, geutanyoe lanjut. Ketahui olehmu bahwasanya iman itu atas lima bagi. Jadi, na limong boh pembahagian iman. Jadi ketika taterjemahkan dalam bahasa yang paling indah, yang paling mudah, nyoe adalah tingkatan iman. Ya. Bukan pembahagian iman, tetapi tingkatan iman. Jadi yang pertama inoe geupeugah iman daripada taklid. Iman yang jadi daripada mengambil perkataan gurunya, tiada dengan dalil. Jadi na tingkatan ureuëng nyang beriman, ya, pemahaman ureuëng nyang beriman, yaitu iman taklid. Arti iman taklid, iman ikut-ikut. Ya, bakiban nyang geupeugah lé gurée nyang keu lagée nyan. Ya. Bék tanyong-tanyong dalil bak lôn. Meunyoe neutanyong dalil bak lôn, dalil, madlul, nyan ilôn hana muphom. Ya. Ilôn geupeugah lé gurée, Allah agama geutanyoe Islam. Tuhan geutanyoe Tuhan Allah. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Ya. Na syurga, na neuraka. Kabeh. Ya. Jadi meunyoe neutanyong dalil, toh dalil wajibul wujud, wajib adanya Allah, nyan hana muphom lôn. Ya. Mah hana ragu, hana ragu. Walau tanpa adanya dalil. Ma meunyoe bit neutanyong cit, ma paki yakin na langét, na bumoe. Na asoe langét, na asoe bumoe. Tentunya itu semua adalah ada yang menciptakan. Dan Allah yang mengatur semuanya. Bina asoe langét, bina asoe bumoe, lat batat, kayée batée, teumasok geutanyoe manusia trok bak cangguek purée nyan bandum adalah ciptaan Allah dan dalam pengawasannya Allah. Meunan nyang lôn deungoe-deungoe meunurot geupeugah lé gurée. Nyang bék tanyong-tanyong dalil. Ya. Tana dalil. Innallaha khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala yang menciptakan langit dan bumi beserta isi daripada keduanya, termasuk geutanyoe bandum umat manusia. Nyan nyang bék tatanyong bak ureuëng nyan. Nyan tingkatan iman nyang pertama. Nyoe ta-eu eunteuk tanyoe ho rôh. Ya, ta-eu eunteuk tanyoe pat posisi tanyoe. Walau menurut ulama tauhid, itu belum dikatakan beriman. Nyan gohlom sah, nah, menurut sudut pandang ulama tauhid. Seperti Imam Syekh Sanusi. Nah, dan ulama-ulama tauhid yang lain. Han meumada. Ya, han meumada adanya Allah itu ada langit, ada bumi. Ada kita. Han meumada. Tetapi wajéb jeuet. Aqaidul khams. Iktikeuet 50, nyan wajéb jeuet. Meunyoe gohlom jeuet iktikeuet 50, nyan gohlom geukira sahnya iman. Ya. Meunyoe kheun ureuëng tuha geutanyoe jameun sibeurang kasoe nyang han jeuet iktikeuet 50, maka bui meurugoh neuboh nama. Arti bui meurugoh neuboh nama hana ituri saboh. Ya. Bék teuk geutanyoe dum peuncipta hana ituri. Nah, itu sudut pandang ulama tauhid. Nah, namun nyoe terpisah daripada nyan ilée. Ya, terpisah daripada sudut pandang ulama tauhid. Ya. Nah, kedua, iman daripada ilmu. Itu iman yang jadi daripada mengenal segala aqaid, serta dengan dalil dikatakan dia ilmul yakin. Ya, tingkatan iman yang kedua, na kheueh iman dengan pemahaman ilmu. Nyang geujak beuet geuh nyan. Peue geujak beuet bak majeulis taklim, peue geujak beuet na geuduek i dayah 7 thon paleng kureueng. Ya, mengenal aqaid. Ya. Kaidah-kaidah serta dengan dalil. Nyan jeuet keu mandum nyan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmun, haya, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nyan sifeut nyang wajéb bagi Allah. Nyan igét nyan jeuet geuh serta dalil. Dan jeuet geuh sifeut nyang mustahil bagi Allah. Ya, jeuet geuh sifeut nyang wajéb bagi Nabi, nyang mustahil bagi Nabi, nyang harus bak Allah, nyang harus bak Nabi, yang jumlahnya keseluruhan itu aqaidul khams, iktikeuet 50. Ya, nyang ka lheueh geurok lé ulama-ulama jameun, Abul Hasan Al-Asy'ari, Abul Mansur Al-Maturidi. Ya, nyang geurok lé ulama-ulama jameun supaya mudah untuk dipahami dan dapat menguatkan nilai akidah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Karena dengan mempelajari tauhidlah kokoh, kuat, mantap nilai keimanan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan beutaphom geutanyoe wujud, pengertian daripada wujud. Allah itu ada. Mustahil Allah itu tidak ada. Allah itu, adanya Allah tidak didahului oleh sesuatu. Qidam, wujud qidam. Allah cit kana, hana didahului oleh hana. Pakriban cit, cit kana. Allah baqa, Allah sabe-sabe na. Hana dibatasi oleh waktu, masa, zaman. Tanpa adanya batas. Baqa, yang selalu ada, yang selalu hidup. Ya, di pengertian nyan bandum muphom. Nyang geukheun iman daripada ilmu. Maka dianya itu mencapai kepada ilmul yakin. Ilmu yang yakin. Ya, sesuatu yang yakin tanpa syak, tanpa adanya keraguan. Hana ragu bacut pih. Siapa yang membuat ianya yakin, itulah ilmu. Ya, nyan tingkatan yang kedua. Ka, sampai dia itu paham apa yang dia pahami. Harus bak Allah. Pengertian harus, Allah boleh menciptakan dunia ini, boleh tidak menciptakan. Jeuet geupeujeuet donya nyoe, jeuet han geupeujeuet donya nyoe beserta isinya. Maka karena ka geupeuna lé Allah, kana lah. Ibalek tanyong lam lé ureuëng, mam hana donya, hana geutanyoe, hana Allah, teutap na. Peue alasan teutap na? Harus. Jeuet geupeuna, jeuet geupeuhana. Dan jeuet geupeuhana ata nyang ka na. Ya. Nyoe geutanyoe ka na, jeuet geupeuhana lom. Ya. Kembalinya, nyan, kembalinya adalah innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, sesungguhnya Allah itu Maha Kuasa atas segala sesuatu. Watée ka meucut-cut that han ék tapike lé, ha, kembali ju, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Taala Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ya, jadi untuk memahami ilmu tauhid itu tidak cukup waktu yang singkat. Ya, bah. Jadi makin tabuka kitab nyang rayeuk-rayeuk, makin le syarah jih. Ya, wujud mantong saboh nyan troh 2 jeuem meunyoe tapeuleuh. Ya, kai lé. Nyang keulhèe iman daripada ayan, yaitu iman yang jadi daripada muraqabah hati bagi Allah, sekira-kira tiada gaib daripadanya sekecup mata, dikatakan dia ainul yaqin. Nyan kana ileumèe. Kana ileumèe lagèe nyan. Ya, ileumèe tauhid kana, ka muphom. Ya, sebagaimana yang diajarkan oleh para guru-gurunya. Inoe jadi muraqabah hati bagi Allah. Hatinya itu senantiasa dekat dengan Allah. Tawa dengan Allah. Ya. Apa yang dilihat olehnya, dia ingat akan Allah. Tidak pernah melupakan akan Allah. Geupajoh bu makanan, bismillahirrahmanirrahim. Troe daripada makanan dan minuman, alhamdulillah. Lihat sesuatu yang menakjubkan, subhanallah. Menerima suatu nikmat, alhamdulillah. Allahu Akbar. Hatinya itu senantiasa muraqabah dengan Allah. Tidak sedikit pun, sedetik pun hatinya itu lupa kepada Allah. Hana tuwoe. Nyan muraqabah dengan Allah. I geutanyoe na saat-saat tuwoe. Ya. Ureuëng nyang muraqabah dengan Allah tidak pernah tuwoe kepada Allah. Inoe geutanyoe na watée tuwoe. Watée seunang teuh nyan tuwoe keu Allah. Ya, teungoh taék honda, taék moto, layoh, tuwoe teuh keu Allah. Tadeungoe musik, tuwoe teuh keu Allah. Watée takhém raya-raya, taduek lam kawan, tuwoe teuh keu Allah. Nyan, até tanyoe tuwoe teuh keu Allah. Eunteuk watée teuingat lom, baru taistighfar, "Astaghfirullah." Pakon? Hatiku sempat lupa kepada Allah. Ya. Jadi bagi ureuëng nyang ka ainul yakin, apa yang dia lihat itu ingat akan Allah. Pakon? Mandum nyoe adalah peuneujeuet Allah. Bandum nyoe adalah dalam aturan Allah. Bandum nyoe adalah dalam pengawasan Allah. Bandum nyoe adalah dalam kudrah dan iradahnya Allah. Jadi, na ureuëng ka na iéleumé, tetapi hana muraqabah. Dia punya, memiliki, belajar akan ilmu tauhid yang mantap. Tetapi hatinya itu tidak muraqabah. Até geuh hana muraqabah. Ya. Meunyoe tatanyong, peue nyang hana geuteupeue. Ya. Tapi hatinya itu tidak muraqabah, tidak dekat dengan Allah. Ya. Ka. Maka hanjeuet bagi orang yang berilmu itu harus muraqabah dengan Allah. Mesti muraqabah dengan Allah. Jadi orang yang memiliki ilmu, bila hatinya itu tidak muraqabah dengan Allah, maka itu seperti pohon kayu yang besar, tetapi dianya itu gersang. Han sép ie. Ha? Na cit ureuëng tidak memiliki ilmu, tetapi dia memaksa dirinya itu untuk muraqabah dengan Allah. Ya. Ini juga bahaya. Hana ileumé. Tetapi dia senantiasa berusaha muraqabah dengan Allah, berzikir. Sehingga apa yang geuzikir nyan hana umpat peuduek. Ya, tapeugah até itamong até meuratéb. Padahai nyang geuratéb nyan hana geuteupat. Ha. Pakiban kaidah meuratéb, kaidah berzikir dengan benar. Dan kalimat-kalimat yang tazikir lé geutanyoe, yang tasebut lé geutanyoe, itu punya makna tersendiri. Maka ureuëng nyang hana ileumé, ya, peutasawôh droe, nyan rhot keu pungo. Ya, hana ileumé, tapi peutasawôh, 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 peutasawôh droe. Kheun lheueh buet, nah, tidak terurus akan kehidupannya. Ya, tidak hana meuarah. Nah, bak peutasawôh, peutasawôh droe sabe, ingat keu Allah sabe, hana mita péng lé. Ya. Kheun lheueh buet donya tan, akhirat, akhirat han. Ya, kai lé. Ya, ladôm ureuëng galak that beubagaih keuramat, beubagaih jeuet keu aulia. Ya, ban beu ba. Beujeuet keu aulia aju, beukeuramat aju. Ha, beutroh raseuki aju keudroe. Ya, jadi kadang-kadang geutanyoe hana ileumé, gohlom muraqabah, apa kheun, butuh muraqabah, baru trok kepada makam tajrid. Ya, baru trok kepada makam tajrid, saboh makam yang diberikan oleh Allah. Ya. Geutanyoe hana ileumé peue peusaban-peusaban droe lagée, ya, peusaban droe lagée, apa kheun? Abu, apa, Abu Ibrahim Waila. Peusaban droe ngon abu nyoe, abu jéh. Ya, ban. Ha? Keu lheueh buet rhot ilap. Ha, kai lé. Keempat, iman daripada hak, yaitu iman yang jadi daripada musyahadah akan Allah dengan hati, dikatakan dia haqqul yakin. Ya, musyahadah. Ya, ban. Jadi, apapun yang ia kerjakan, dia itu karena Allah. Apapun yang dia kerjakan, sesibuk apapun dia itu ingat Allah, bermusyahadah. Ya, sambil duduk, sambil jalan, berdiri, sambil berbaring, dia itu senantiasa bermusyahadah. Zikrullah. Fazkurullah. Fa idza qudiyati, setelah kamu melakukan, fa idza kuntum, setelah kamu melakukan salat, fazkurullah. Maka ingatlah Allah. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, sambil berdiri, sambil duduk, sambil berbaring, senantiasa ingat akan Allah. Musyahadah akan Allah. Nah, baik lam sembahyang, apalagi. Ya, sabe-sabe ingat Allah. Nah, nyoe haqqul yakin. Ya, dan gobnyan yakin. Ya. Watée geukheun haqqul yakin, itu tanpa adanya keraguan, tanpa adanya tawar-menawar. Apapun kebaikan, apapun yang dia lakukan, dia yakin Allah Subhanahu wa Taala akan membalasnya. Ya, geubalah lé Allah. Ya, ka. Ya, kelima, iman daripada hakikat, yaitu iman yang jadi daripada keadaannya, tiada memandang melainkan Allah jua. Dikatakan dia kamalul yakin. Nah, di yang kelimong, iman daripada hakikat. Ya, nyoe ka maén hakikat. Ya, ka maén hakikat, apapun dianya itu serahkan kepada Allah. Apapun ianya itu serahkan kepada Allah. Ya. Lam hati, lam pikiran, semuanya Allah. Maka tujuan daripada khalwah, tujuan daripada suluk, ya, suluk nyoe kan geutanyoe dibimbing. Ya. Geutanyoe dibimbing untuk menjadi mukmin yang benar hingga mencapai kepada tingkat makrifah. Ini butuh proses. Maka na saboh pelajaran, nyan hana salah lôn, pelajaran ke-11 daripada suluk, nyan na pelajaran wukuf. Wukuf, kita duduk ingat Allah. Ha, lam hati Allah, lam pikiran Allah, seluruh tuboh geutanyoe. Ya. Hanya Allah. Ya, nyoe hakikat. Dan semuanya Allah. Nyoe kon tingkat tanyoe. Nyoe tingkat Yazid Al-Bustami, ya, Hasan Al-Basri. Ya, ini tingkatan-tingkatan ulama-ulama salaf yang terdahulu. Ya, jadi pernah di dalam saboh riwayat, nyan Yazid Al-Bustami didatangi oleh muridnya. "Na Teungku Yazid di rumoh?" "Hana. Nyang na Allah." Ya, artinya apa? Keberadaan Teungku Yazid itu menunjukkan kepada wajibul wujud, adanya Allah. Kan Teungku Yazid geupeugah droe geuh Allah. Ya, bit meunan tanyoe bèk coba-coba meututoe kan. Jak ureueng tanyong, "Na Teungku Zahlul di rumoh?" "Hana. Nyang na Allah." Ya, itak lé ureueng. Ya, pakan sesat ipeugah. Ya, ya. Ka troh.